muroberi okubwatya tugenda tukuligirirwa n'abaana ensi y'emyaka 13 igo nuganete obusemya bwa Baibuli. Uyaka kimabono omwancho moligeria Ogetembe TV aso tubwaterete kurwa gosa so totengerete kurwa chingaki echiga na ne chingaki chinde asentunde ntangani kegima ngokwaregania aso murobiri bwekebiro asetoko yabeka boronge omurobiri otogokwanira amangana ali akorekana ase ebinyoro byeto kinyamuro bagatanga ase society yeto twayara ko yakwanira twayagayana twanyora lichibu na ase engakiriga yabwanguiga twanyorire ebintu ebinge bigokorekana kubwatekana n'abantu kwerusia amagimabo cases chabere chinyinge kurwa tuchakire ensengima toche Kenya toche gusi aiga na kyo gekogera litukoli rero tuguchia gukwanira okomentekana kwa abantu kwerusia amagimabo ime ya gusi Kenya ni ensengima na ntego koretoro murobere gankuru kwa Joseph Mose na abali tuguchikubwatana barabo ni mubwate omunyagitari Steve oyure counselor akorwanga Steve Makori nabo igoni mubwate Dr. Nifa Mura oyure omunyagitari bo amangana alietana ine nobongo akotebanga mental health taribo akorwanga Dr. Nifa Mura nero tuchikubwatira nabo no tukwanira ne engani yiga torenga ngaki nkige kuirira abantu gukora ebintu biga kurusha ubugima nabo igo tonyare koriganga nchirakiye turanyare ko korusia ebirengeryo byo kurwa ase abantu byo muri mwancho murigeria asogwa chorera Getembe TV oikaransabwe tukumanye amange ninyoranga nabo kubwatia mangana yayiga ase Facebook Getembe TV kisi notore live naye orwe omochango gogocho ororo orwe birengeryo byago boigo nabo konyara koba kutumire SMS ose gotwakere simi ase number 0703414127 0703414127 toma ebirengere byago bono tonyare kubwatira na torenga ki engane yiga tokuyekwanda nakotebya ase social media kotonyora Getembe TV kisi no tore live ali ase Facebook. Steve na Dr. Nifa karibu sana ase show. Ndia mano. Yes, sayemo. Yes. Dr. Nifa, mutake tukwansa ora tebe muligeria sobwenga mental health emere mogo kora nkiusikanete. Litanga nipi kuna moigura marietane Nifa Murangurukwa. Ngokorega asiase nyagitari ya Nyamira County Referral Hospital ase clinic ekorokunga mental health. Litanga nipi what is mental health? Mental health ne no koba buya kwebirengereryo. Omuntu kunyara koba kurengerera buya. Make decisions chire chingiya chibwenera chinsechyo nekerengikyo. Yes. Igo montako ekerobono agokora decisions chimbe gosekara agokora ukona chokobe igobono mental health yae gosekebongo igotari byabono kibirengere byaye tari boronge. Okay. Steve. Yes. Na eto tebya ngo asobwenge nga kirio gukora nkirikeke na nkigeta nene. Asa marieta mwa igwango kwa Steve Makori na nje ama counselor tumetinga kindake bekasike kusi omogayani ngo korande ngo kwanande na abana sisi sukuru amangana ya ayuate aba mental health ngo dilizore na amangana ya addictions. Okay. Abantu bali ba soira sama lyogo basinyuru kuroro basically ibintu to korambinga well-being y'omuntu afya y'omuntu olio ime ono tali oyo isiko olio ime na kibirengereryo mangana mwaina ratoko nyara tokora. Okay. Yes. Dr. Nifa sayemo
na ki statistics chiricho ase abantu bari bokwerusia obogima agekogera buna bono nkwanira igoro ase totebe ng'emitingi etatu igayerire twarorire cases chiga chigokina ase chisababu ao ni chinsemo ao lakini kada tukwirana aiga gusi ina aso mutinyo igo etire buyeka ntubwata about 13 cases ali ase bunayo mental health na ki statistics cheno chire na chinamba chino ngakichire ritanga ni pingo chakango taba mutinyo toro kianda September chitariki kominto amage tuko tokorokanga World Suicide Prevention Day tuko rio gutanga abantu goterusyo bomoyo gosekwengenta according to WHO World Health Organization ekyombegetenerete obocheno sengima bagotabanga in every 40 seconds omuntu naro yomesengima okonyara kabaga kwerusyo bomoyo 40 seconds there is one person who commit suicide okwengenta goso kwerusyo bomoyo korwa butwanyoranga ekenyoro ese kobo muntu bwerusirio bomoyo goso irire getambo kerukiryo kwerusyo bomoyo na okorire oikiranira kwerusyo bomoyo there is a possibility abantu bande 25 na barabu nabo bari rusyo bomoyo nako goteba ng'omuntu yoyomo niga gutwara omungusubu abantu 25 yes omungusubu 25 gutwara na barabu kugira birengereri byo kutaka kwerusya bomoyo yes omubaro yiga goteba ng'abantu kira 40 seconds umuntu nkwerusya ro ni namba asebono igekorekana koba iguru gose mbona yabeire iguru gose ngaki enambe yabeire iguru since ndataba buna twasoire the 21st century yes because no nyambo no buna tuli bono iga egento nambe yemo kekoira obugima bw'abantu baminta abange suicide tali malaria tali HIV tali pressure suicide nero number 1 orobotirwa WHO orokoro kyanga yani okwerusya obugima kwabwire no malaria kwabwire cancer yani gwetaniri amarwaire aya ndonse tumaitenga narari chronic diseases ari agwita abantu igo umubaro yo chirego still cases kimoko handle osembantu kyogukwanira mono nche ase chikesi nanyorire n'abantu babwate emyaka guchakira 13 mpaka 26 gavuga ona botota nga ine age bracket ya bali bagotema kuria obogima mbono bakwemanya mbono bakwemanya na age bracket yokonyoranga ebintu mbire binge bagwetera kurwa kurusobo kuruchinka asabarwete pressure none abaibori pressure usene ya masomo kwanyoro suno muntu ko rusine school abamu abo balikiru baraliku amangana yechigasi amangana yechinyomo kwanyoro muntu osero sine nyomo ne bwata challenges ebintu mbiro igana bono kwanyoro nga pressure siga chia bere chinyinge kwanyora age bracket yene bwata abantu abange bakwerusyo bomoyo igo abantu bali ogodumia bali myaka 13 wateba gwika 25 no shida nene bagoteba ninki ekero ngukwana bali litangani goteba bali koeresa bali omuntu tete kwerusyo bomoyo sana tari kueleza tari goteba kemaene lakini nayo orabe kwambanga kwarorirenga ebintu mbirora arakwe tokotanga signals na bara gotenga na arosire osako tebinga bono bukimo bwabiro bokongu na arosire no bukimo oso abande bare bakona batanga nkwengentande lakini ayo munyene gwakanga ne gosori lakini meyo muntu oyo ne egente kago kwana nkiria korengereri na kitwataba it is a mental health ne gento kibirengereri yego chakira se birengereri osa abande kwanyoranga amangana yechigasi labda bono usine umuntu omoke na bwate familia nke pressure nero yo kwakana chinyomba airo mwane skuru aligie genta kuria
yani umuntu umenyire ubugima atari gwikira atari gwikira kwanyaranga na erabo nonyore pressure mbaro robo ngabo corona yacha abantu abange bagatiki kuchigasi obugima mboro muntu analete bono bwerire tari kunyara ku gusibwa keire kwanyaranga umuntu oyo is at a risk yo commit suicide bono bantu abakonyara mbari kukwana lakini chisigi nonjire bakurwa kwanyara so umuntu ingo kwana mono ongere kukira usa analete kobe rebwe komonyene usa analete kobe rebwe bono oyatananire kwanyoro yonde takanyuro no maru usitaka tumikira marioga ya rende kwanyoro umuntu bono ngere kunywa mpaka nona watenga ayebori nkwarengeiga inkiekebe lakini tari kogotebi ra tenga mbiande lakini meyo umuntu oyo narengerere tiko kolegento Dr. Nifa umuntu oyo tari gukwana tari kweresera pakumanyenga nabwatoboko ngakyo gukora umanyenga umuntu nabwatoboko ngonyerende tari gukwana no yo mintateba okoba watchful of the signals inchire bakurwa nabakonyora umuntu anjite go check yombe bunantu abasibati ngutwara tore byombe bono tigire gocha gosochi choga tebyo manyete tindochi sababu tindochi buna bogimo bokongera tindochi sababu yane yoko gutaka komenya eyu nenchira yamo oyo mina achira gotenga ki umwana ominto nimbwata bokongu ngonye ekera achira gotairi nga timbwatsa tindochi sababu yane ko komenya mubori ngaki keire serious tali okomotebye tali ayo mutangani kwengenda in fact ase ejami itotebe mwamugosinto bwate egente kinkero ogosekereri como tenga tali omutangani nilio ko gosenengori chore ke mongereke ya kero muntu agotebirigo that is a signal gotenga ki oyo minto narwalire kebirengere byane mbiri bya ngonye nakugoteba buna omuntu oikeire oirire getambo kerubono nga okongentana kuri chibo baadaye ngo totebi ngosengo nkumanyitoro murigeria nga ki ego ikero omuntu ikere step iyo kolende nakugotanga igo omuntu no murwaire ekyagera bono birengererio omuntu obwato bongo oikeranite kiranyorira omochando nabago ikaransa orengererio teba school fees yamburire chaya niterasabuka nchirende nerenda arengererie nyora school fees ndwera abana nabagwa kachisabu chaya tebe tikangende kyombe ngabe se chaya nechi sabu kengoreke ngirani lakini bona singenche umuntu yebirengere bye ikire byabe stagnated yani mbiri korengere lyande bona ororanga kuna aja nkomenya bana abane tibona tiko bamuibo yobo taro chincherende bona paka ororanga tali tabwati ngenchende asobugimo okay Steam kwera ni maiga sinini ase omubaro ose statistics abantaba iko bali abasacha nabanke in fact it's 1 to 10 ani asabantu 10 musacha mungo nyenta asabantu 10 tutebe mukungu nayo ababande nabasacha nasiki sababu enene neringa tokwira nase ogukina gwitu kimwanya bantu basacha mbana litikokwana nabo konyora umusacha bwate gento gikumuchanda sana lakini tari raisi atebi muntu nande kwanyora nga none kere togukina kere abasacha togukina bono mwa tura abana bakabaisi abaketo gukina kwa ngugo muntu atinga no musacha njokorera ayo no musacha ngikokora korore ayo no mumura binte bamura mbali gokora iga tenena ke musacha ono kwanyoranga kwerende culture tamaduni cheito chiabe kiro musacha enchera agokina amatenga kerengento nero bwikokora kinero korigiri chibu nero bwikokwerigiri chibu bono kwanyoranga ebintu biri bono byechoire meae twa point where bono era metenga osenche no musacha wamige ntonda ndakore no kwerusho bomoyo ekiuka na kindakore lakini tawo chukote muntunga nimbwate shida kendo ligeri nona basani nona bweko monyene ekero bwate shida tari raiso tayo no mumurumi no start ombino lakini usa kolegeri abasubati musubati nabagocha agechiri
oyo mwaba muburingana kinga kibono kwa baiga amotebikire gento anyaro ronse akire mamu mwabo ali asamenyete ate bibasubati babiri batatoiga marago bugwendire obere bia igo gukwana kuri no kukuya yakora ekeragendete kukwana abana barabungunya komo abaririchi bamutenga bona gaki irangora pole kwa bere lakini no chobe bia gagote mama mutenga bone kwaraiga inchu aki mwana nenka to basa gukwa inchu lakini umusachere kerenge ntonere ugwikirira kuri nakugoka gara abasacha bange bagwita nifa ugukwana nelio. Yes. No enya gitaria we have again tutokoro kunga psychotherapy. Okay. Ogo ikaransa mwakwana ogo kwana kuria ngogera kuri umuntu outoka stress ili yarwa nekero kunya gukwana na bokonyora nerves chikonya ku calm down. Okay. Uko manya kwana nkoringa abantu abange ekero kendo umuntu akwerusyo bugima abantu abayigo barasekenya muri gendo totenga impulsive yani abali nkore gwaka igoro sana igono ano kolengereri umuntu tali kolengereri nsecho umuntu bune ekerundo kere mukaranga ti yankore gento gete na kiyo nabakonyora ngoge kolera soboraisi so ngaki togende igabono ngaki go ikero umuntu oirari chibu nga egetambukero kyogwita gusukwerusyo bugima na kyo mwari gose Steve nakwanira abanafunzi emyaka eri ateba youth otebanga mono ukonyoranga ne ogweso yase marriages chi mapema the pressure ku school ne bintu binde sababu chinde chi koirera nchiri cheche ntubu egente getanga nin kelitora tebenga mental illness nabo konyora umuntu orwarite oburwaire bwa kibirengererio okorora oyo Steve akuigwa yani buna nabantu bakumukwanira imeya bakumute Steve oyo tali muye Steve oyo njira ukurigereri maisha ya tali maye yani egento montaroche na kirikero bongo bone tofauti netabauti bongo bwaye boko moro kibintu bitali bya kawaida nabo konyora utinene go bwategetoko konya kotemere ngombe erorora yaya Steve oyo no muhrabwate ko nganga bonatagete bono era bone birengere bya ororanga kabisa ngo chori ko mwaka onyoru gwakira esegi yaba bono nandi maybe bono utamanye tinga kyo muntu yari ko senarwa ari toke bongo kwanyoro kwa mwakira koriki okore igo yani the umbrella thing again to kerikereria bulin keringa obongo muntu yo bongo tali mbodi boronge umuntu go ikira sago ikira karata etukurusia bomoyo muntu yo rengereiri o akire sabu apart from mental illness chindo konyora bono birengerere byabo mbiri buja mbali korora bintu buna bire apart from this orengereire onyo no yorengi buye mechando stress ya chandire orengereire pako ikira sagororanga yaya tingo nyara na kurwa senguru tindo chiko senaga ya bosia tindo chiko senagia chibu interende nande tiyo okay yes. Uyake mabono mancha omorigereri andonse ase otobwaterete korwa oyigano muroberio bwekebiro ase tokokwana ko bwatekana nali abakorekana ase ebinyoro bito ase chinga chito ase amate yaito twakwana bono twagayana twanyoranga goyabeka tole boronge naso muroberio iga bwate Steve nabo nka mutwara Dr. Nifa Mora abo bakokora emiremo eri etanaine na obongo okobabiye ku obongo asumuntu mental health issues nacho na raibona bakonya gototebia na enyoranga na gotengana bokobo yomo ase omoroberio yiga asotakire gotobwatia ase Facebook page Gatembe TV Kisi na boigo otwakere nonyene simi ase nambe yiga 0703414127 onyare naye kurwa omochango na beko nyare kananga naye gweteire gintu nekiga gose inkalia ase amatari ase kenyoro kwa roli wator experience ko bange gose korora omuntu ko ogokora ayega tugukwanira nabo gusangana intwe muna tubwata abanyagitari baito gaiga abatotebye bononga lichi bundirieri ototebye mugano go nayo mwenye elinde tunyara ko batugusanga 20 ekaronkwira na sole Steve gusiga iga ase ndatebe ngumutinyo yobweka oyotete
twanyore cases chire igoro sana na neringa bintu byonse pimbiri ko ikere kubimanyo ebintu biko manyumbiri bigo karokende ntubu na media togo ikera biasokaga alisiko abantu bamanya abasacha nabange bayitete abandi bayitire abana babo esababu enene bagukwanira iga na igantu tokorokanga toxic marriage enyuomo gishida kirichira senyuomo na chichikoreta iga agekogera buna bono omo sacha naro itabana baye babiri nera gaita abana bega bwate myaka 7 ni myaka 5 ebi cases biga nakibigwikira byakorekana nkibigwikira byakorekana asibona senyuomo nkike gusinya bako omuntu amwe goikoire gatambukirite okay omaite intumanya abantu n'amatunda y'ekifamily aya sokorwa ne familia asenkurwa ne familia oya sakurwa ne familia ono chifamilia chekera chigo chamo nalito konyora ense twanyora none company ngono mwe gagetembe abafanyikazi abale mega bonse bina nasi chifamilia bakuru ono family negentokere very strong and family now we are talking about marriage enyomo kere gento gekorekana enseye igo geguchaka kurwa senyomo ono kwanyoranga squeezy chinyomo chinyinge amangana na manga okorekana maybe sana kwanyoranga maybe umukungu na baro chinga bono musacho yo ngosoka kali ose kwanyora umusacha nero ususpecting umukungu ngosokale other cases kwanyora bono ngabono in this period of corona amangana yichibese finances ase enyomo koletere shida kwanyora ngabono maybe ebintu biri umusacha uli aingo provide ta konyara provide besa njio liyo mana bono liacha raisi nande chinyomo chinyinge igo konyoranga abantaba mbabu ati bari abanene bako barigereria we call them mentors abantu bakongire gosana bakongire senyomo bakoraki bako barigereria bono kwanyoranga totebeliyo mana liachire ose totebeneliria lia infidelity oyo nakagerete ngoyo ngosokale no nera nakagerete ngosokale liyo mana lianya gocha bono ye keraso montawa tanga bona kwaro kwa bangaiga bono tiango kore na inchenge kore tukora neigo umuntu tabona ngati yangi tembaka abana kose kwanyora sometimes bakumanera mangana ya amali chipese ownership umuntu tabanga bono egente kigyansire umukungu yo ongitire birangereri oso musacho ongitire birangereri tiangite ose kwanyora oburuire oliyo mwancho go napata oburuire totabanga bono for example njenduale alafu omongino yone mbura no muntu nganchete lakini erantame antike kwaro bono gotigire sababu yoburuire bono imeane ngongya kukwerengere na kuiranirana natabanga bono ncherete yonda amenye tiangite nande nyekingo nyora libaga nere muri moite nande ngite nabana kwaro bono uno bwana stigo no buena kabisa Ige shida nena ekutoka se enyomo noko ugo taiguana nugo takwana nugo takoligiri chivu dia chishida chirichira se yenyomo right mwata ngokwana ni liogeri moliabo litakire yes Dr. Nifa amarwire nali ngaki amarwire ya mongo naralia ngwate bange birengere byo muntu na bibigo to kambiri bia omuntu makolengereriga kwerusio bugima ntubwata marwire ali specific ngaya naro akole tuga gose ebirengeri in general ndarachi gukwanire igo ya marwire ya akebongo ntagetilitanga niturachaka tumanye mbintu kibi bikogera omuntu otwaro mechando yobongo oburwire obwobongo bwacha litanga ni pyo konyora umwana ogukina karomoke onyora stress toko tanga childhood trauma
omwana ogosema mwabo osira mwana uri tagoika takonyora abantu bakumuikange asange na barabu abaerese ng'akeigwete bonekero obo konya gupile up mwana obu nakonya gukina ebirengereri byaye ikakonya kumusumbua if it is not talked out abana bakonyora sometimes simba bwate signals lakini asing'encho mbabwati oyo okubaikana nande maybe oyo bamenyete nereta ari busy abaibuli bono tebonye nginosira yes onye nginosira tato mwabaga ndega siarente school fees tabwati ngakya gocharigererio mwana oyo arorengo omwana oyo ngakibona achenchiga mwana oyo konyoka ndeka nisa bono tari kwenda omwana oyo konyoka ndochesa nabande bono ng'ire kweringa omwana oyo abwate stress iguru ya nyina if omwana karanyorira bokonkara omoke onye takunyara kobaka gukwaniru anchirane unakonya gukina egenteke nabo gekomorentera omuchando bwobongo either nabakonyora depression ose anyonyoro obasukire akominyoka agochora ebintu otemanyeti akogamba ebintu bitari bya kawaida gose ebintu otari koigwa egento kende buno omunyagitari ateba it is a illness, long term illness nabo bono bune sukari buna pressure kwanyora omong'ina nkari omukirane nyagitari kuna konya kuringoriwa otabugo omong'ina no bwate pressure enchira bakomwatorera oseba ebwenchira ostuka oseba no genda gakonya kwarengera ringa bono buruiro obo igonche bwachora igemiake yane yonsi pi neriogo ngocha kunya egasiane ngongo kungoche amarioga aya ngocha kunyuna amarioga bagoteba nabwate oburu bwae igabono ng'ake igobone minute ng'akera abantu babwenerete banya gukwanirwa nakero omonto atokire kabwate oburwaire bonde bwonsi amariogo naro amonto abonete ereswa omong'ina watokire nesukari ko esukari ene bwate riogo koranywa eriogo eriago bomwege nochi nyagitari tokorigereria obogema bwao nabo koraki nabo kogendera kawe yes because bona abango konyora mbari konyora that support bono barengereria abandi kwanyora they fall into depression abandi nabo bakonyora egento tokorokwa bipolar mood disorders bipolar nero bagukwana bagachora ebintu bari hyperactive bona bakonyora mostly the ones bakonyora depression nabo bakonyora bona bakororanga timbwenereti bona no buruiro bunonya bwanchora okora nabo bwaroranga bugima bwana mbo bwenereti kobo bona bona gokora buya tiganye rusio ntigeme chande egento kende tokonyora gekoreta poor mental health noko ekero omonto asirerigwe n'oyo mwabo omonto nabwenerete aye guchingaki arere tokoroka nga bereavement nebwate steps omonto akomon there is denial oanchirana anchirwarire nanda akwanirwe ateruhunga enseye ndobwate for rites of passages okoiborwa ogokina okonyoma nogokoraki nogokungorororo anchirane kero okukwabe gwachire na aye gusupport korwa se community yes ebyo nabyo ebintu biri bikwera omuntu otwara poor mental health yes bono korwa boroje twanyorire egento ikorokunga depression okay ntobwato ekia mwana akonyora trauma karomoke egekorokuna bokonyora gutwara anxiety disorders tata itikobera nabande osoko konyora mwana ikarasta no ni class miga konyora kunya kwegosa usakunya kumaga yani bongo bwa emboyo no mboyo class mibono tari settled akunya gusega sega kunya kumaga magaye bantu baracha bangake ngaki ndaende kamaro abanyona na tata na rosiri okay yes na ndento bwate bonde bokorokunga ubono ndate mostly asabana baba teenagers toko tabanga conduct disorders abana okonyora because of peer pressure omwana akotaka misbehave egere afit ko bana babana yes oyo nkwandara mutenga esto ikire bono tukire tigatora turasiba kwanyora omwana ochakire gutwara
Okay. conduct this. Karonkuligilia NSMelia SMS agotenga Joseph and my sweetheart Lydia watching from Transmara. Libolia kubolinga ogotene no konge nkoleta kole shida se backbone. Haya. Tari ero tobwaterende korende ndochenga chinga kicha tominyokiri. Joseph Mukaya from Manga watching Salimia Pastor Steve. Nasema ya Facebook awatanga Ruben Kuru Nairobi natuwate bya Kagima Dr. Nifa and Steve Makorin obasemyo bya Kegima na abandi abange ingana yo mole kurwa sekero omuntu ngaki abantu abagekero mu abakwanire ngaki batakire ko ba received gochase society ngaki batakire ko pokera gochase amate Tege tangani ngelinga moro kinga no mwanjete. Okay. Umuntu ega tubanje. Aone bukungo taberenga obwanchani boko mumeka ebibe binge. Na okwengenda nekebekemo. Okay. Yeke kare ngetungirikia. Igobono umuntu egente ketangani likamota engorito okogora okwe. Ose ne sumuto okorigeri mwanje. Okay. Kera mwanchire we call it embracing. Kera mwamoretrange bono muboringa inki kiagera kwarengereria kwengenta. Abakonyoranga ekero umuntu yarorenga mwanchire bono na bakuigokera omanyene. Abatebye nyene nyomo nyene gasi nyene oboroire bokomochanda nyene amangana maybe this person underwent rape karomoke ose bullying ose arojinga eretanchi kuwa abande erbe komenya na bawo ikwana once kerage kwanire bono nye inubwe kabanyene mokoranga mu kenyara as a family bono na mukori ki umuntu nga bono daktari ga ose umuntu bwato manyasi asa amanganaya because suicide negente kenene sana bono once mwamoretira so munyagitari omanyana bakumenya ngento kyakokora egera amokonye specific lakini gente kenene as a family no kumoro kyubwanchani. Okay. Yes. Dr. Nifa engana yago yo mwele gochaso murigeria ko bwatakira bwateranya obosemya nga abantu abanga kibatakire koirwa Ritangani ndateba ekero yo mina chira gotebiringa tindo chiacha korancho yo minto manyango muntu yuarigereria ororanga nisako enda sinyale bo minto mutebiga nabagonkonya in short yo muntu yo no bokonya kuriya sore abokonyo obu bomoe muburi yo minto ngakiare nkiekebe kokonyora to kunyara morente nyakitari no tole nyamira Monday to Friday tomukwanire onye negento kikanitia mariogo ntomo mariogo nonye no kumukwanira tumukwanire na inumo mwancheka na ande mu masako ba judgmental mwende mukunyaga muteba nganyare boria natagete kwerusia bomoya onye tari nche na mwiri nyagitari tanga bona mangana ari bobe tutige gochongeria abantu bona abayiga right na nko rwali gukerekea bwana birengera bwana. Okay, asinge chingaki Steve Nifa ndochenga topic ene ngale nande ngosaba kwanenga tutware chingaki litukolinde tokwanda ne igoro ye mangana yaiga mbiamo nayo so mwancho moligeria olioto bwati asensemo ya Facebook Getembe TV kisi na boigo asensemo ya SMS na ulia wekaransa kwa ligeria gwategerera na boigo no kugenda kwanenga kwanyorire obosemya na rule promise nga ntonyore nande chinga bitukwanira ne ayega nchina koretero mu rubiriga nkoro kwa Joseph Mose twara chinga gichingia nande ganda koligere Getembe TV nere kyonga kya mu mugusi egokie nemero birinde ko bwatia go ikachinga kichinde. Bye bye. Mangana man, Pangina Nicho, Nicho Getembe, Nicho Tazome, Mangana man, Awana Nicho, Nicho Getembe.
ni sako ya kipekee, haujazima fomu. Na chimona karaziko kai kai kake. Unaona. Kurati ka. Dina kwanza exi. Kurati ka kwera